kasamin kalahngan ong uhk. Ki koasoandi me ke wiahda rahn wet, I pahn ale ong ei doadoahngki. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenomw. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenomw. Omwi limpoak me apwal, apwal ong ie ni mehlel, e kamwasi, e kamwasi kamwaroseiala. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenomw. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenomw. Eri mwahu pweidi arir, wilian me sohte kala, e mwahu pwe pil sohte kin likamw. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenomw. Pwe solahr ahi kehl oh ahi koahiek en apwalihala nsenomw. Ieiang wehi pokon. Kumwail ket nan kemweit en sakau en Pohnpei sapahrek wet sang Aces 4. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapwaiada oh kemweit sang sapwellimar V6H Radio. Sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, kalahngan en sapwellimatail station ansou kiset. Minit 18 pil lel kuloak 7. Kitail me ketin pwehki sang nan sapwellimatail program kemweit. Ketin mwahu pene, karonge pene, audepen pakair kesempwal, pakair en kapensalehda. Pakair kesempwal, pakair en kapensalehda, pakair en peneinei, kompoakepahn Rino Ladora, de souleng en awa powe, koaros nan wehin Pohnpei, lel ong koaros me silekin kahlap wet. Koaros en ketin mwahngih patohwan me Rino Ladora, de souleng en awa powe, patohwan nan ah tungoal seiloak soupwur rahnwet, kuloak 4 mwurin sawas nan mwohn wehin Pohnpei. Paliwaren Rino Ladora, de souleng en awa powe, ansou wet patopato nan Dolmel, e kehkehdo kausap awa powe. Peneinei ketin koasoanehdier me paliwaren Rino Ladora, de souleng en awa powe, kin patohwan neknekdi lakapw July 16, pahr 2015. Wasahn seridi iei awa, e kehkehdo kausap awa powe nan wehin U, oh kuloak en seridi pahn pahsan koasoandi en peneinei. Maing ko, I patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kapisalehda, pakair en peneinei, kompoakepahn pakair en peneinei, kompoakepahn Krino Ladore de Soulik Nawak Powe, koaros nan wehin Pohnpei lel ong koaros maslek en kahla wet. Koaros en ketin mwahngih patohwan me Krino Ladore de Soulik Nawak Powe patohwan nan ah tungoal seiloak soukohp rahnwet kuloak 4 mwurin sawas nan wenihmw en Pohnpei. Paliwaren Krino Ladore de Soulik Nawak Powe ansou wet patopato nan Palimal, e patopato nan kousapw Awak Powe. Peneinei wet koasoanehdier me paliwaren Krino Ladore de Soulik Nawak Powe me patohwan nekinekdi lakapw Sulai 16, pahr 2015, wasahn seridi Awak e kehkehdo kousapw Awak Powe nan wehin U oh kuloak en seridi, pampahsen koasoandi en peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kapisalehda, pakair en peneinei, kompoakepahn Krino Ladore de Soulik Nawak Powe, koaros nan wehin Pohnpei lel ong koaros maslek en kahla wet. Koaros en ketin mwahngih patohwan Koaros en ketin mwahngih patohwan me Krino Ladore de Soulik Nawak Powe patohwan nan ah tungoal seiloak soukohp rahnwet kuloak 4 mwurin sawas en rahnwet nan wenihmw en Pohnpei. Paliwaren Krino Ladore de Soulik Nawak Powe ansou wet patopato nan Palimal, e kehkehdo nan kousapw Awak Powe. Peneinei wet koasoanehdier me paliwaren Krino Ladore de Soulik Nawak Powe me patohwan nekinekdi lakapw Sulai 16, pahr 2015, wasahn seridi Wasahn seridi Awak e kehkehdo kausapwawak powe nan wehin Uk. Kuloak en seridi pahn pasang koasoandi en peneinei. Sengiseng loaliki. Ni ansou ahmw kohsang ie. Be seni. Ekei adang nawen, limeng nawen. Trusting my new generation. So Kalahngan kupwur kan koaros, me ketin kapkapaido ong kawaid sang sapwellimar V6H Radio. Limmen Pohnpei, maing ko, kalahngan en sapwellimatail station ansou kiset, minit 26 pwurala kuloak 6. Komw mwahngih de patohwan me aramas me ahneki soumwahu en limengmeng de TB kin kadaur ansou me kopokop de asi? Ih me kahrehda e kesempwal kitail en kin pere kopokop de asi ansou koaros. Komw kak eker Public Health ni telephone number 320-6489 de 320-2217 ong mengihting kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. lusikidahki ei kilangu, ke ieiang emen pohn weresto sang. Ke pitikengki ni ei atapa mwomweit, a wiawi uhk ma ke sohte pwurodo. I wie lingeringer ngitang I kilang, I kilangu kadaun pwurasang pahle. Sewesehki ni eriau kodien, pwe I en kamanoke sang ie kowe. I lusikidahki ei kilangu, ke ieiang emen pohn weresto sang. Ke pitikengki ni ei atapa mwomweit, a wiawi uhk ma ke sohte pwurodo. I wie lingeringer ngitang I kilang, I kilangu kadaun pwurasang pahle. Sewesehki ni eriau kodien, pwe I en kamanoke sang ie kowe. Wahoo, wahi, I solahr kak kesingengkihda. Wahoo, wahi, I tiwekila sarawio. Wahoo, wahi, I solahr kak kesingengkihda. Wahoo, wahi, I tiwekila sarawio. Omw limpoak ong lahpen, limpoak en daiapa ehu. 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 Pwurupwuralahng imwei oh wie sengiseng, werei examine-ki ei mih nan imweteng. I sohte kamehlele me I pil diarada, kowete iong omw mehn aio. Siresireng kau me I direkekila, dene me kumwa sohte kilang ie. Pwurupwuralahng imwei oh wie sengiseng, werei examine-ki ei mih nan imweteng. I sohte kamehlele me I pil diarada, kowete iong omw mehn aio. Siresireng kau me I direkekila, dene me kumwa sohte kilang ie. Kilang ie. Wahi, I solahr kak kesingengkihda. Wahoo, wahi, I tiwekila sarawio. Wahoo, wahi, I solahr kak kesingengkihda. Wahoo, wahi, I tiwekila sarawio. Omw limpoak ong lahpen, limpoak en daiapa ehu. Omw limpoak ong lahpen, limpoak en daiapa ehu. Omw limpoak ong lahpen, limpoak en daiapa ehu. Omw dohng eriadahn, dohng en fefedaia. Komw mwahngih me mie wini en kamwahwihala soumwahu limengmeng de TB. Aramas emen me tepdahr ale wini pahn solahr kak kadaur soumwahu wet ong mehteikan. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw eker Public Health ni nempehn delepwohn 320-6489 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempa roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me koasoandi soumwahu limengmeng de TB kin patohda public health de ni dispensary kan ni sohte isepe. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw kak eker public health ni nempehn delepwohn 320-6489 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopada sang public health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me soumwahu en limengmeng de TB wie tohtohlahr nan wehin Pohnpei, komw kak en eker Public Health ni telephone number 320-6489 de 320-2217 ong mengihting kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempa roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeirwei sang V6AH Radio. Section 5, lepin ial 171 en Pohnpei Code 61 me patohwan kosonned lap en wehin Pohnpei kainapwi de irehdi sihs nan Pohnpei. Mehmen me pahn kadierekda me kauwehla kosonned wet sang ni pein ah tungoal koasoandi en sihs de kapehse misihn de dipwisou keper pahn dipada oh pahn salikihdi uwen ansou sohte reireisang sounpar 5 de pahn pwukoahkihdi pwain uwen tala 500 de kapatapene. 61 Pohnpei Code Section 5-171, reckless burning. Every person who unlawfully and intentionally starts a fire or causes an explosion under the following circumstances shall be guilty of reckless burning, and upon conviction thereof shall be imprisoned for a period not more than 5 years, or fined not more than $5,000, or both such fine and imprisonment. Kalahngan en kupwur koaros, me ketin kapwkapwaiada oh komwkomwaid sang sapwellimar V6 Radio en Pohnpei. Maing, kalahngan en sapwellimatail station en soutik kiset, minit 31 pahn kuloak 9, minit 29 mwohn kuloak 10. Komw mwahngih me mie winien HIV, aramas me iang ahneki mwahs en HIV oh kin aliale sawas en wini wet ni pwong pahn sohte kak kadaur HIV. Mehn kapehse wet kaunopda sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. This one is for you, my love. Wasa koaros. I kin loalokida ni mehlel, uwen omw lingan. Kadehde limpoak oh meleilei. Ahi ahpw sehse dahme sapwung. Omwi limpoak e dohsang ie. Omwi limpoak e dohsang ie. Komw mwahngih me HIV kin dou ni mwohmw pwukat? Keieu, tuhpenen paliwar ni wiepen mwekid en pwopwoud. Keriau, nta doadoahngkipene dikek, me duwehte pelpel oh kihda nta. Oh kesiluh, sang nohno ong seri ansoun neitik de kadihdi de pilen dihdi. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapkapaido kohkohn kaweid sang sapwellimar V6H Radio, ellingen Pohnpei. Maing ko, iei koul pwoatet me patohwan kaimwisekala sapwellimatail broadcast nan radio ni kilohertz 1449. Mour me patohwan imwasingki ahi rongada me komw mweid lokatik sang pwihn en koul Aces 4, pil ong pwurehng kan sang sapwellimar V6H Radio, ellingen Pohnpei. Maing ko, patohwan weliandi Board of Directors, Commissioner, oh tohn doadoahk en V6H koaros, oh patohwan iet tungoal sakaradahn kaping pahn kupwuren Samatail Lanihlap, pwehki sapwellime kupwur rosohlap me pil alehiong atail pil kaimwisekala sapwellimatail broadcast nan radio ni kilohertz 1449. Patohwan pwilih kaping wet ong tohn wehi unsek, pwehki sapwellimar kupwur tuht oh kaweid kan me kin sansalong kiht sapwellimar samwa V6H radio station. Ni ansou wet patohwan iet tungoal sakaradahn kaping pahn kupwur kan koaros, ong sohte akan de pwusapeirail kan me kin patohwan pwarada nan tungoal pwukoa en pwuroa kan, maing ko, ketin kupwurala oh pweidala kupwur kan. Iei met patohwan weliankihdi Board of Directors, Commissioner oh tohn doadoahk en V6H koaros, oh patohwan pousehla tungoal rahn en peren oh popohl ong tohn wehi unsek. Maing ko, lao lel ehu ansou, pwong kaselehlie, maing ko. Ansou kiset I men patohwan kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu oh patohwan kalipwe me met iei ellingen Pohnpei V68. Oh e pahn patohwan ritidihsangehr wehi pokon en Pohnpei sang dolen Ierinet nan wehin Pohnpei, nan kahndeke kapatapat en Micronesia. V68 wia sapwellimen Pohnpei me patohwan epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449 me kehlailki waht nen, nan FM megahertz 88.3 me kehlailki waht 800, nan V68 Facebook live feed, nan V68 YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. Once again, you have been listening to the Voice of Pohnpei V68, which is now closing its transmission from Dolen Ierinet, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V68 is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, on V68 Facebook and YouTube live feed, and on FSMTC cable TV channel 22. We are Pohnpei. We are strong and we are proud. We honor and defend the tradition of our forefathers, and we adapt and excel in all worldly new fields and technologies. We honor the sacred legacy of this island with our thoughts, words, and actions. Let our lives be a testament to the majesty of our island, for we are the product of its majesty. Kitail mehn Pohnpei, kitail kesempwalki wahu me e pahrekier sapwekei ko oh wia poahsoanepen sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki sapwellimatail tiahk oh wiewia kadaudodo kan me kin kasalehda ihs kitail ni atail wia mehn Pohnpei oh ni eh kin kaweidada sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki, lirohrohki, doulki, oh kin padapadok poadopen nin limatail pei sarawi. Kitail sapwellimaniki roson oh kupwurmwahu, oh kitail kin sapwellimaniki kairoir me kin peipeian oh ididawehn ieweken mwehi. Sapwellimatail mahsen, madau, oh ieias me wia poahsoanepen lingan en pei sarawi wet, oh ih kitail me wia wahn lingan wet. It has been a pleasure serving you today. Thank you. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Saudeleur oh sapweniki Pohnpei sokosokone oh rongeiki parier pohn madau, rongeiki par pahn kokosen mwehi oh mwehki ewe kieri sohkelekel oh mwein Saudeleur e lower par. Mwein Saudeleur e lower par oh re kaudokier soukompwul oh re apwtarikier soulikinando, en tohn pwekada nanmwarki, en tohn pwekada nanmwarki oh pwekipwekida atail sohkelekel oh rapsaladokier lokolokaia oh Pohnpei konehr tuwere. Wahu pahrokier sahpwakei kat, re kasoisoier sansaladok. Ede kahkihsang kahkihong ared pahna, medewe kalala wiewia saramwahu. En rohrohki irepen sahpw, poadopoadok poadopen sahpw sarawi. Kihkihong pwung mehlel en pwongin anih kei ka. Ahnok pwungier soanamweidek sangehr eh. Pohnpei ahi wasahn kousoan kaselel. Kauno me pahn ketin sinsiliau. I sohte pahn kak manokehla. Ahi wasahn kousoan Pohnpei. Kitail kapingki lingan en Pohnpei, lingan en sapwellime, lingan Scene 1, take Iang wehi pokon. Mwail ket nan kemweit en sakau en Pohnpei sapahrek wet sang ACES 4. Do you count the stars at night? And if there comes a time the guns and gates no longer hold you in, and if you're free to make a choice, just look toward the west and find a friend. Oh, Nikita, you will never Walking around, walking around. Please don't pretend that I like you. There's so many girls back in Nonolo, much better than you. Walking around, walking around. Please don't pretend that I like you. 'Cause so many girls back in Nonolo much better than you. So many girls back in Nonolo much better than you. she can. Rapahkihdo soanamwahu en ei peneinei. Ahpw I pwung ia mwehki, pwe mehlel soahng koaros e mwahu, it's too late. Ei loalokong, duwehte kisinieng me kin pihdo sang wasa doh. Me I sohte kilang, era soangen ei wia raparapahki. Pahpa oh, I sohte leme ma iei ken sempoakala oh. Nohno, sewese ie pwe ni mehlel I tiwohla. Kiht seri ko, se sohte kak en kesehla at pahpa oh. Pahpa, me wehwehdo sempoakala kesikitala. I wadekala soangen mwomwen limpoak me ke kihong ie oh. Kaseleh, I samwalahro wai oh I semwer pahn pwurodo rehmw. saledek nan omw wedewede. Tohn sehse me I mwasikala. Eri kaselel. Se kin kalakalahki serihn pititian kapwalki. Ai wehwehnkiti, welingano kaselel. Wehwehnkiti welingan kaselel. Se kin kalakalahki serihn pititian kapwalki. Ai wehwehnkiti, welingano kaselel. Now go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Kiti. We gonna treat you right, my dear. Go back to Kiti. Go back to Kiti. We love you, people, Lord. Go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Kiti. We gonna treat you right, my friend. Go back to Kiti. Go back to Kiti. We love you, people, Lord. Ni esap kaselel nan Pohnpei, ni ei soisoiloak se, onohlong wehin Kiti, yeah. Sapweiuwen esap kaselel, towe kan mahsamwahu. Now go back to Wene. We welcome you, we say, kaselel ia mai. Go back to Wene. We gonna treat you right, my dear. Go back to Wene. Go back to Wene. We love you, people, Lord. Hey. Go back to Wene. We gonna treat you right, my dear. Go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Wene. Go back to Wene. We love you, people, Lord. Go back to Wene. We welcome you, we want you to be there. Go back to Wene. We gonna treat you right, my dear. Go back to Wene. Go back to Wene. We love you, people, Lord. Go back to Wene. We love you, people, Lord. Go back to Kiti. We love you, people, Lord. Go back to Wene. We love you, people, Lord. Woo-hoo! Wene. Sapwellingano kaselel. Oh towe kan pil lingan. Sounpiro, I Pwunod me I wia, doula mehkot me I wia, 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 I wia. Doula me I wia, All you people in the house, rock it tonight in the black shadow. Just wave your hands in the air. Just wave it like you just don't care. If you have the party with the DJ shop, Black Shadow is the right one in the house. Say ho, say yeah. Come on, do the reggae time on the Black Shadow, yeah. Udahn me kahrehda lamalam You gave me a reason, you told me that I'll always be yours. Oh, you are my desire, my heart is so on fire for you. I can't stop loving you, loving you, oh no, 'cause I don't wanna end up in your rearview. Wanna be someone you can turn to. Baby, I never wanna lose you. No, there's nothing I won't do. So I watch you like a movie. I'll sing you like a song. Read you like a story if it takes me all night long. Keep you like a secret. I'll tell you like a joke. It's true, it's true that I love you like I always do. Love you like I always do. Love you like, like, like. You are so amazing. You stepped in and saved my life. Oh, every time we are together, my time is yours forever. My world is all yours, all yours. I don't wanna end up in your rearview. Wanna be someone you can turn to. Baby, I never wanna lose you. No, there's nothing I won't do. So I watch you like a movie. I'll sing you like a song. Read you like a story if it takes me all night long. Keep you like a secret. I'll tell you like a joke. It's true, it's true that I love you like I always do. 102-103. 50-73. 81-75. 34-45. Pwe I men tohn oh ahi kowe, pwe I en apwalih uhk, pwe I mwahukin uhk, noahrok keieu. Ahpw ma pwe ke ronge me ke kanaineire, duwehte rohs me lingan pahn ketipin. Micronesian girl, my island girl, you're the love of my life. And I will love you forever, my darling. To the bottom of the deep blue sea, till the skies above. And I will love you, Micronesian girl. I men tohn kahrehiong kalahng ehu wasahn pahn tohn ire me lomwlomwure. I men tohn kamwohdadahng pohn ehu takai. Wasa me rohs pahn kapeliong. Pwe I kin mwahukin uhk, pil kin lelikin uhk. Pekihla ma ke kak rong ie, ma ke rong. Security. Sokosok. Kopi. Sakama! Iang oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei elen Pohnpei V6AH, ansou kiset langadahngehr wehi pokon sang Delanier Net Pohnpei, nan kahnda kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patoh pahn epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449 me kehlail kawaht nen, nan FM megahertz 88.3 me kehlail kawaht 800, nan V6AH Facebook oh YouTube live feed, oh nan FSMTC Cable TV Channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Delanier Net Pohnpei in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feeds, and in FSMTC Cable TV Channel 22. Iang oh menseng kaselehlie. Mwohn ei pahn patohwan nan ei tungoal pwukoa doadoahk en rahnwet, ei tungoal wahu oh kaping pahn kupwuren Ngehn Lap Samatail Koht, pwehki kupwure soulap sansal ni esingek en mour, kitail konehdier marain en menseng kapw en rahnwet. Keipweni pohn erek soukohp en Pohnpei, ei tungoal sekeren wahu pahn kupwuren Sounkomour ko, mwohn sapwellimar Likend, Nahnalek, oh Nahnken kan, ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei. Keriau en Kepina, Speaker en Legislature, Soukomour Lapalap, oh lapalap akan koaros nan pelien mwomwohdiso, tiahk oh government, oh patohwan wauneki sapwellimar tohn wehi unsek, sapwellimar tohnpapah Jason Ernest, me pahn patohwan pahkihda program en ansou kiset. I patohwan wiliandi board, commissioner, management oh tohndoadoahk en V6AH koaros, oh patohwan kusa tungoal rahn mwahu oh patohwan luke kupwur akan koaros ong nan broadcast en rahnwet. Ni 3 July 16, pahr en Kauno 2025, me pahn peipeiwei sang nan mehn kapehse kan en V6AH AM radio 1449, nan erein awa 16 sang met patohla lel kuloak 10 ni soutik. Live feed nan YouTube, Facebook, cable TV channel 22 nan irair en erein awa 24. Iang oh ei tungoal elep, lepin sapwulen. Kitail pahn tapihkihda sapwellimatail program en menseng kapw en rahnwet ki mahsen en Koht pahn sang nan pwuken Madiu. Mahsanih, Sises eri tapiada engiengih kahnimw ko me ketin wiahda ie palilaud en sapwellime manaman ko, pwehki towehko ar sohte koluhla oh wiliakapwala. E ahpw mahsanih, Met suwedohng uhk koaros, met suwedohng uhk Pedsaida, pwe ma manaman ako me wiawihong kumwail wiawihong tohn Tair oh Saidon, nan re pwuriongehr nan likoun nsensuwed oh kamwakelekiongehr pohrail pehs, pwehn kasalehda ar koluhla oh wiliakapwala. Eri, I men kumwail ese pwe ni rahn en kadeiko, Koht pahn ketin kasalehda sapwellime kalahngan ong tohn Tair oh Saidon laudsang kumwa. A kowe Kapernaum, kowe me kin men leldahr nanleng, ke pahn sikenidilahng nan ehl, pwe ma manaman ako me wiawihong uhkehr wiawihong tohn Sodom, ele Sodom pahn mihmihte lel rahnwet. Eri, ken ese pwe ni rahn en kadeiko Koht pahn ketin kasalehda sapwellime kalahngan ong Sodom laudsang ong kowe. Maing ko, ih met duwen mahsen en Koht. Ni mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Maing Maria, inen mahk en Koht, komwi me ketin kaipwihedi atail Kaun Sises Kristus nin sampah, oh komw kin pousehlahte dakerki sampah sapwellimomwi lingaling. Komw kupwure pwe e sen iang komwi pwoson Koht ni mwolodok, oh kapinga ih pwehki atail kak en dak nan rahn kapw wet. Komw kupwure irail me kapisalad kan, mehlel nan ansou me soumwahu dohr mie nan sampah, ahpw mehlel irail akan me soumwahu wet sairadahr arail tungoal mour. Komw mwahngih duwen lokolok en sapwellimomwi Iehroso ansou me komw ketimpen lohpwuo. Komw kasakaskin kiht rehn sapwellimomwio, at Kaun, oh rehn Koht Sahm, pwe en ketin kadarodo Ngehn Sarawi, pwe en kamarainih kiht, kahluwa kiht, oh nekinekid kiht ansou koaros, wat tungoal pwukat ni popohl. Komw kupwure kiht, Maing, ni at kalahngan, pwe sen pousehlahte wia soun kowa likilik kei en sapwellimomwi kapikipik kan, oh kapwaiada kosonned akan en Sises, sen poakpene oh poakohng Koht oh menimpet akan. Se patohwan poaridi oh pwongih ih, pwe ih me at Kaun, me ketidohr pwe en kadehdehda ahlo me ah ketin lokolok oh pwoula pohn lohpwuo, pwe en ketin kahluwahng kiht nan peren en sapwellime iasada. Se patohwan peki mepwukat ni mwaren at Kaun Sises Kristus, me kin iang Sahmo oh Ngehn Sarawi ketin ieias oh kakaun, Koht me Tehmen, erein dih koaros kohkohlahte. Amen.